Nyob zoo na tsoom kwv tij sawv daws na. Ib ntus no mas kub kub thiab ntxhov ntxhov heev. Nyob rau saum toj siab, nyob rau hauv YouTube, nyob rau qhov txhia chaw los nrov nroo ntws tias yuav ua li ub li no. Tej xwm txheej no mas nws tsis yog li dej nag nkawd cov na. Ho kuv yuav los hais li ntawm cov kab mob corona na. Nej ib co phooj ywg, ib co niam cov txiv uas nej nyob rau pem toj siab, nej cov txwj laus neeg yog mas nej tsis paub txog tus kab mob no nws kis los li cas thiab nws ua hauj lwm mus li cas, nej thiaj li ntshai heev. Muaj ib txhia nej hais tias kom mus haus yeeb haus tshuaj kom thiaj li zoo na, tiam sis qhov no kuv kuj tsis yog tus txawj txawj ntse ntse uas kuv yuav khav khav theeb, tab sis kuv los hais rau nej hais tias yog nej yuav haus yeeb haus tshuaj xwb ces nej kav tsij haus nej twj ywm tom nej vaj nej tsev xwb, nej tsis txhob txwv txwv lwm tus li ko na, tsis zoo ib qho. Thiab tsis tas li ntawd, tus kab mob no nej paub tau nws zoo li cas es nej yuav khav cua li ko? Yog tias nej khav cua npaum li ko, nej tawm tuaj mus nrog nom tswv hais lus mas hais tias nej txawj kho tau zoo no seb leej twg yuav yog tus yog na. Yog tias tus kab mob no es nws yooj yim npaum li nej hais ko na, ces cov kwv tij neej tsa thoob plaws ntiaj teb no ces yeej tsis muaj kev txob kev txhawj, yeej tsis quaj ntsuag thiab yeej tsis tuag coob npaum li no na cov phooj ywg. Kuv hais rau nej sawv daws tias kom sawv daws yuav tsum tau ceev faj, ntxuav tes tas li, yuav tshuaj xa npum los ntxuav tes ne, khiab qhov ncauj tsis txhob mus haus dej haus cawv, muaj ploj muaj tuag los yus txawj mus los mus, ho tsis txawj mus los mus saib me ntsis los xwb los kuj yeej yog lawm. Tiam sis nej hais tias nej haus yeeb dub es kom zoo no mas, qhov no mas seb nej kawm txawj kawm ntse qhov twg los ces nej yeej meem nrog kuv tham ntag na. Yeeb dub no nws haus ua rau zoo mob qhov no kuv ntseeg tiag. Vim li cas nws ua zoo mob? Nws kuj yog ib co kuab lom tiam sis nws tsis yog hnyav ua rau tib neeg tuag, nws ua rau koj ib ce qaug. Thaum koj mob sab tuaj koj haus yeeb tuaj ces ua rau koj ib ce qaug ces thaum ntawd koj hnov tias zoo li zoo lawm. Mas Hmoob tus yeeb dub mas zoo li no. Kuv yawg rau kuv txiv lawv yeej haus yeeb huv si tiam sis los txog rau kuv, peb saib pom tej no tsis zoo dab tsi na. Yav thaum ub teb chaws Suav lawv tuaj ntaus thiab txeeb peb lub teb chaws Nyab Laj no na mas lawv coj cov yeeb ko coj tuaj rau cov pej xeem, cov tsis paub ntaub paub ntawv lawv haus. Qaug yeeb qaug tshuaj, quav yeeb quav tshuaj tuaj muaj yees thaum ntawd tsis ua hauj lwm rau lawv ces lawv tsis muab yeeb muab tshuaj rau yus, ces peb lub teb chaws Nyab Laj thiaj swb qhov no. Tiam sis nom tswv lawv twb txiav, lawv twb tuaj pab rhuav tshem tau tej yeeb no tawm thiab lawv coj laj mej pej xeem mus kawm ntaub kawm ntawv thiaj txawj ntse li hnub nim no. Kuv xav kom nej thim xav kom zoo zoo na. Ho cov phooj ywg, kuv hais nej cov uas txwj laus neeg thiab cov kwv tij neej tsa nej haus yeeb tso rau saum YouTube, kuv paub tias nej nyob rau sab teb chaws Nplog xwb thiaj tau haus, yog nej nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no los yog nyob rau Amelikas ces lawv taug tuaj muab nej ntes mus kaw nkuaj lawm na. Kuj tsis muaj dab tsi thiab mog, tab sis mas kuv pom tau tias tej no tsis yog thiab nej muab ua tom dhau heev lawm. Ib txhia phooj ywg lawv, kuv xav kom nej tsis txhob kaw kaw lus xa rau saum Messenger na. Nej kaw lus xa rau tus ub tus no tias kom ua li ub li no, haus yeeb haus tshuaj lauj lossis ua dab tsi, yuav tsum ua thiaj zoo, ho tsis ua tsis zoo, koj tsis xa lossis koj yuav raug teeb meem no mas kuv hais rau koj tus phooj ywg lossis nej cov phooj ywg ntawd, nej ceev faj, nej saib nws tus kheej ua puas yog puas zoo tso nej mam li hais li ntawd na. Tsis yog yus hais rau yus mloog xwb, yus hais rau teb chaws mloog na, yog tias nej muab xa li ntawd. Yog koj muaj peev xwm tiag koj tawm tuaj hais lus li kuv no mas es koj xa koj mas kom sawv daws xa, es sawv daws neeg ntiaj teb paub koj lub ntsej muag koj yog leej twg ne. Kuv hais rau nej li ntawd. Ho ntawm tus kab mob corona no kuv hais rau nej hais tias nws yeej kis tau tiag tiam sis kom nej tsis txhob txhawj txhawj no cov phooj ywg. Nws tsis ya raws huab raws cua li peb sawv daws xav. Yog ya raws huab cua ces nws mob, nws pib mob thaum 2019 lub hli ib ntawd nws pib tshwm los ces hli ib zaum no yog hli plaub tau plaub lub hlis no ces peb tuag tas lawm, peb tsis ciaj lawm na mog. Tiam sis kom nej sawv daws yuav tsum tshawb fawb hais tias tus kab mob no nws kis ntawm neeg thiab neeg, piv hais tias yog kuv, peb sawv daws zaum ua ke no ces kuv raug kab mob kuv txham ib suab ces nws yuav puv tag nrho lub hoom li no, nws puv nkaus hauv no mas nws yeej muaj thiab. Tiam sis nws ciaj nyob rau ntawm tau li 15 txog 30 feeb sab nraum uas huab cua xwb na. Kom nej paub tau li ntawd. Vim li cas ho kom khiab qhov ncauj ho kom ntxuav tes yog zoo li no na? Ho yog nej muab txhawj rau nej muab ntshai dhau heev, tsis mus ua noj ua haus los kuj tsis zoo na. Yuav tsum mus ua noj ua haus thiab, lawv tias kom nyob tsev, nom tswv txwv tias kom nyob vaj hauv tsev, tsis txhob mus cuav zej cuav zos haus dej haus cawv. Tsam koj ho mus kis tau los ces thaum ntawd nyuaj rau koj tus kheej xwb ob phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab kuv cov lus hais thiab. Kuv yeej paub hais tias nej ib txhia nej cov txawj cov ntse nej paub tshaj kuv lawm tiam sis kuv, qhov no yog kuv muab hais los kuv hais rau ib txhia cov niam txiv thiab cov txwj laus neeg uas nej nyob rau pem toj siab nej tsis paub, nej hais tias yuav mus haus yeeb haus tshuaj kom thiaj zoo, los yog nej ho ntshai ntshai dhau heev nej ho yuav nkaum hauv vaj hauv tsev zoo zoo xwb thiaj zoo, qhov no tsis yog na. Thaum nyuam qhuav tshwm ntawd kuj muaj ib txhia cov kwv tij neej tsa nej sawv daws hais tias tus kab mob corona no ces yog uas yog Hmoob cov qhua taum lossis qhua pias thaum ub xwb no tiam sis tsis yog na, tsis yog qhua taum lossis yog tsis yog qhua pias na. Cov kab mob no nws muab rau hauv yus caj pas, muab zwm rau yus lub ntsws ces ua rau ua tsis tau pa ces tuag xwb na. Tiam sis yog koj ua raws li kuv hais, ntxuav tes huv si, ua ntej yuav noj mov, ua ntej yuav nrog mus ib qho twg los looj qhov ncauj khiab qhov ncauj thaum nyob nrog pab pawg coob coob xwb ces yeej zoo. Yog tias tus phooj ywg twg nej tsis txaus siab thiab nej hais tias tej no yog kuv tsis paub lossis kuv muab hais tau tsis yog lawm ces nej kav tsij tuaj comment na, comment es peb mam sib tham ntxiv mus na. Nram qab no ces kuv yuav los hais lus nyob zoo rau nej, nyob zoo nej sawv daws, kuv yog Doctor Pov Xyooj nyob rau Nyab Laj teb.